Mungamudziwe Bwanji husband material. Video hii ikubwera pambuyo poti tinapangaso video yomwe timakamba kuti mungamudziwenso Bwanji wife material. Ndiye nthawi zambiri timakamba za wife material, za husband material sitimazikamba. So mzibambo naye simngelo, nayenso amalakwitsa, nayenso amatokhala osalongosoka. Komano pali azibambonso ena amene amapanga meet husband material. Otherwise imetu kwena tichituwe nchonena kuti suti ndi husband wina aliyense amene ali husband material yayi ena dzina lo anangolivala. So lero tidziwe husband material. Ndiye pali zinthu zokwanira 10 zomwe tigawane koma tizifupikitsa kwambiri. Langizo loyambira kwa azimayi chimene chofunikira kwambiri kuona mwa azibambo kuzikhala kuona chikhalidwe chake, umunthu wake kuti iyeyo ndi otani, udindo wake iyeyo amapanga handle bwanji responsibility, komanso kugwirizana compatibility, kuyanjana pa zinthu zina zake zimene inu mukupanga share iyeso ali nazo. Zinthu zimene zimakhala zofunikira kwambiri, komanso kwambiri kuyang'ana kuti kodi iyeyo ali able to lead a stable life and family stability at long term imeneyo mukuyang'ana kutsogolo pamene popo. Husband material sukuti ndi ndalama zokha ayi, chifukwa azimayi ambiri ali mavuto chifukwa kuti anangomulola mwamuna chifukwa ali ndalama chabe. Ena ifoti mwina ali ndi mamasozi, ali ndi six pack, ena ifoti ali ndi status, amachokera ku banja labwino, banja la chifumu, banja lolemekezeka ndikumulola kuti akhale mwamuna wanga. Izi sizifukwa zokwanira, koma zifukwa zimene mukuyenda muyang'ane ndi zimene ndazichulazo. Ndiye mosataya nthawi tigawane zinthu zimene mungamuone kuti munthu amene ndi husband material. Choyambirira, he shows consistent respect, nkhani ya ulemu. Mwamunayo ndi munthu amene anakula bwino, amapereka ulemu kwa munthu wina aliyense. So amayankhula politely ngakhale atakhala zonena kuti pali mikangano. So akazakangana nanu olo wakangana nanu komano iye akuyankhula ndithu moleza, amakumverani maganizo anu komanso amapanga value maganizo anu. Iye samakuchititsani manyazi, samakudererani pagulu, komanso amalemekeza anthu ena mwa ulemu. So it's either family even ya kwawo, even mukayenda kaya mawaiters kaya ma strangers, anthu amene amakugwirira ntchito pa khomopo, mene amalemekezerera anthu amene wawa. Pali guarantee yoti athu wapangaso chimodzi kwa inuyo. Chimene mukuyenda mudziwe kwambiri nchonena kuti ulemu, respected, imatanthauza kunena kuti ndiye kuti pamene papa pali masomphenya, pali prediction yabwino yoti inuyo muthu uzakhala ndi healthy marriage. Chinthu cha number 2 chimene mungamudziwire husband material, he is responsible. Ichi ndiye chofunikira kwambiri, ndi wa udindo. Azibambo ambiri amathawa udindo. So uyuyu ndi wa udindo. He takes responsibility for his life and actions. Ndo udindo pa moyo wake komanso zochita zake. Ameneyu ndi munthu amene amayesetsa, he works and strives to provide for the family and himself. Amayesetsa kugwira ntchito kuti apange provide ku banja lake komanso kwa iyeyo mwini. Ndipo munthu ameneyu samene amangochulusa kuapanga blame anthu ena. Fapala anthu ena samavomereza, samatenga udindo pa zimene iwo walakwisa, komano amangochulusa kuwa blame anthu ena kuti ndi amene adzisera mavuto awo. And amatenga udindo umenewo seriously. So tili pa point yomwe chimene tikuyena tichidziwe kwambiri nchonena kuti udindo uja ndi omwe umaonesa kukhwima kwa munthu mu nzeru zake komanso kudalirika, kuti munthu amene ndi odalirika. Tipite ku chinthu cha number 3 chimene mungamudziwe kuti munthu amene ndi husband material, he is always honest and transparent. Ndionena zoona komanso ndosabisa kena kalikonse. So amanena chilungamo mmene chikuyenera chikhalire, ngakhale chidzetse wa uncomfortableness pakati pa anthu awirino, komanso samabisa zinthu zofunikira zoti inuyo muzidziwe, komanso amasunga zimene iyeyo walonjeza, komanso amavomereza iyeyo akakhala kuti walakwisa. Ndiye tili pa point imene chimene tikuyenera tichidziwe nchonena kuti honesty, kunena zoona, kumapanga build kukhulupirirana m'banja. And mukakhala kuti mukukhulupirirana m'banja ndi zomwe zimapanga sustain marriage yanuyo, kuti marriage yanu banja lanu likhalepo pamafunika chinthu chimene chikhale kuti chatheka. Chinthu cha number 4 chimene mungadziwe zoti amene ndi husband material, he can control his emotions. Muzibambo amene amatha kupanga handle mkwiyo wake without insults. Ngakhale wakwiya samatukwana, samapanga cause violence ina iliyonse, mmakambirana mavuto modekha komanso moleza. Ameneyu ndi mzibambo amene suti amangogwirisa ntchito kukuopsezani, intimidation kapena kuti ma threats. Ndi mzibambo amene amapepesa akazindikira kuti anakulakwirani pa chinthu china chake. Chimene mukuyenera mudziwe point imene nchonena kuti emotional control ijati kuzipanga control munthu yekha emotionally zimapanga create safety. Iniyo muzifira safe mbanjamo komanso stability, muzifira kuti ineyo ndiye ndili stable. Chinthu cha number 5 chimene mungadziwe kuti munthu amene ndi husband material, he has a clear direction in life.
ameneyu ndi mzibambo amene ali ndi zolinga mmoyo mwake, ntchito imene akugwira ali nayo zolinga, banja lake ali nalo magoals oti apange achieve, amakhala olakalaka atamakula pa zinthu zosiyanasiyana, amene amatha kupanga plan for the future. Mzibambo amene samangokhala life yake mosalabadira. Pala zibambo ina ungolezera ukangogona pa msewu sakulabada, grandmother itati agunda china chake chachitikira, they are living recklessly, zimene amachita recklessly. Amene si mzibambo wabwino. Uyu ndi mzibambo amene amafuna amange china chake meaningful for the family. Ndeti pa point imene chimene tikuyenda tichidziwitsitse kwambiri mchonena kuti mzibambo amene ali ndi direction, ameneyo ali more likely to build a stable family ndi inoyo. Komanso chinthu cha number 6 chimene mungamudziwire husband material, he is willing to grow. Mzibambo amene ali ndi khumbo lofuna kukula. Ndiye ndi mzibambo amene ngati mwamukhonza amavomera malangizo anu, komanso ngati mwamupanga guide pa chinthu china chake amagwiritsa ntchito ngati zimenezozo, or even ochokera kwa anthu ena, kapala zibambo ena tusafuna kuuzidwa. Ndi azibambo amene amatha kuphunzira pa ma mistakes awo. Last time analakwisa, this time they learned from their past mistakes. Azibambo amene amayesetsa kupanga improve character yawo komanso chikhalidwe chawo. Chikhalidwe chawo ngati chicho salongosoka, ena ake aphunzitsa or auza, amatha kuvomereza ndi kufuna kusintha. Azibambo amene ali open to learning. For banja lija limafuna munthu amene amakhala constantly learning about the marriage komanso responsibility. Uyu ndi mzibambo amene amadziwa kufunikira kwa zimenezi. Ndeti pa point imene chimene mukufunikira kuti muchidziwe chofunikira kwambiri nchonena kuti munthu amene ali ndi mindset, maganizo ake ndi ofuna kupanga grow. Pa chizungu amati growth mindset. Munthu amene ndi ofunikira kwambiri chifukwa banja limafuna munthu amene always and constantly amafuna kuzipanga just. Chinthu cha number 7 chimene mungadziwe kuti uyu ndi husband material, he protects and supports. Amateteza banja lake komanso amapanga support banja lake. And zizi amazichita kuyima nalo banja njii pa nthawi imene zinthu zisakuyenda bwino. Amateteza ulemu wa banja lake, mbiri ya bwino ya banja lake amateteza, amaonesera concern for your well-being. Mkazi ngati sakuchita bwino or wakhuzidwa zina zake zikumuvuta, iye amaonesa kukhuzidwa ndipo amakhala willing kuti amuthandize. Fatu kwena tichidziwe nchonena kuti mzibambo ameneka akhale source of security and asakhale source of stress. Chinthu cha number 8 chimene tingadziwe kuti uyu ndi husband material, he handles money wisely. Amene ndi mzibambo amene samangospenda ndalama mosakhala bwino. Akangosanja ndetu choyambirira ndi kumahule, choyambirira ndi kupita kubala, choyambirira ndi kukalezera. Kwa mzibambo amene wasanja amakhala kaye pansi kuti ndalama zindipange nazo chani, even kupanga involve mkazi wanga ndapeza ndalama ndeti pange bwanji. Ameneyu ndi saini yayikulu ya husband material. Amapanga plan financially, chuma mmene pabanja pochizikhalira mtsogolomu, samabisa zinthu zina zokhuzana ndi ndalama. Ifo pala zibambo ena amambisira mkazi, kukangova yeye anagula galimoto, yeye anamanga nyumba. Izizi si zabwino, si mbiri yabwino ya husband material imene mkazi amayenera akhale involved. For mkazi uja ndi partner wanu for life. So chimene tikuyena tidziwe point imene financial discipline ija, pakhaoti pali discipline imene mapangira handle ndalama zanu zimachepesa timati ma common marriage conflicts, mikangano imene imachitika m'mabanja. Ifo mabanja ambiri akukangana masiku ano chifukwa cha ndalama. Chinthu cha number 9 ndicho treats women with honor. Ndi mzibambo amene amalemekeza azimayimo, amayankhula azimayimo alemekeza in general. Mzimayi wina aliyense amene samapanga fleet, pala zibambo ina mangopanga fleet, mangocheza ndi azimayi ena zosakhala bwino, even kugona ndi azimayi chani, kufusira azimayi. Uyu ndi mzibambo amene samapanga zimenezi, samapanga chase attention, amene amapanga maintain proper boundaries, malire ndithu kuti ineyo malire anga ndi awa, azikaziso malire awo ndi awa, so ndikuyena ndikupange cross. Chimene tikuyena tidziwe nchonena kuti mmene mzibambo amapangira treat azimayi ena zimapanga reflect kuti kodi nayenso azati treat bwanji ifeyo as a wife. Chinthu chomalizira cha number 10 chomwe mungadziwe husband material, people who know him respect him. Mungathe kudziwa kudzera mu anthu akubanja la kwawo kaya ndi azinzake kuti amapanga trust bwanji character yake. Fanga azinzake amamulemekeza kwambiri, amene jeni munthu wabwino, anthu akwawo amamudalira kwambiri, ali ndi mbiri yabwino, anthu onena zoona, ali ndi udindo, anthu akwawo zonse zakuzidziwa, anthu amakhala kukamba za mbiri yabwino zokhuzana ndi iyeyo. Anthu amamudalira iyeyo kuti ni munthu odalirika. So inu ngati mungamve zimenezo olo mungazione zimenezo chokera kwa anthu ngati amene wawa, mukuyenda mziwenso kunena kuti ndiye kuti mwamuna wanu ndi munthu wabwino. Chifukwa mbiri yabwino ya mwamuna always imapanga reflect potengera kuti kodi consistent behavior yake over time ndiyo tani. Ndiye pamapeto pa zonse tikhale ndi a practical principle. Let's do this. Nthawi zambiri mzimayi musamangotsogoza chikondi chokha. Chifukwa azimayi ambiri amazifunsa kuti kodi amene uja amandikonda, and yankhuleka kuti yes,
basi nditi akukhala naye akukalowa mbanja. Komano mukazifunsa kuti kodi amene ujayo amandikonda, mmayeneranso muzifunse na kuti kodi ineyo nditha kukamukhulupiriranso iye uja ngati mwamuna wanga, komanso ineyo pa ineyo ndizakamulemekeza, ndizakakwanisa kumulemekeza mwamuna uja, komanso iye uja ndi ineyo kodi mavuto amene tikakumana nawo tizikatha kuwapanga solve limodzi. Funa kutheka chikondi chitha kukakhalapo, komano ngati kukhulupiriranaso kukakhalapo, inu simuzikamulemekeza mwamunayo, komanso ngati simuzikatha kuthana nawo mavuto amene muzikakumana nawo, banjaso silingathe kutheka kukakhalapo. So zonsezi zikatheka ndiye kuti mutha kukhala ndi banja labwino ndi mwamuna ameneyoyo. You can go ahead and do whatever ndi mwamuna ameneyo. If you find this video helpful, please like it and share, and don't forget to follow our page for similar videos. Thank you very much for being there and watching, and see you in the next one.